fordanocin maa boináin ól, ze maiyafuattún zenar muhtaj, zenar somporke sifot asé, zamai góror mazé tákileyó no tákileyó maiyafua ibá zenar gunar mazé camil. Ze maiyafua uñçor mazé rong lagaiyóre forfuruccúare cúndoijja deháibolla niyot goijjó, tuñí zenar gunar mazé camil. Ze maiyafua mukor mazé maiththá sonahár diyóre, fothú diyóre, sonahár diyóre, one somazor forfuruccúaindóre deháibolla niyot gorí táikko, deháito laiggó, one yó cehera deháiyóre zenar gunar mazé camil. Ó ma, one sulor mazé hala hala rong diyóre, lamba lamba binik báñgiyóre, cami sára arekzonoré deháibolla niyot gorí táikko, onor sul diyóre one zenar guna hamaito laiggó. Ó ma, forfuruccúaindóre hátor icára diyóre, hát diyóre one dóitto laiggó, hát diyóre zenar guna goitto laiggó. Ó morotfuain ól, one forfuruccúa onor foriyó areggúa maiyafuaindór mikká háraf nozor diyóre, sok diyóre, sokor zenar mazé camil. Thénge añçi zaiyóre, théng diyóre zenar gunar mazé camil. Háte dóriyóre, hát diyóre zenar gunar mazé camil. Ó sur, one suri goríyóre, suri goríyóre, Allaré narazi goríyóre, one suri gunar mazé camil. Dhaháñthi goródde ibá dhaháñthi gunar mazé camil. Zulum goródde ibá zulumi gunar mazé camil. Manúcor izzot nosto goitto laiggó de ibá izzot nosto gorónor gunar mazé camil. Ek ekzon bebsa gorédde ibá bebsar mazé duha sistem goríyóre, besa kina goríyóre bebsar duhar mazé camil. Ek ekzon ek ek gunar mazé camil. Ibáre hoó de, "Innal insana lafi khusr." Ek ekzon ek ek torika loiyóre guna goríyóre gunar mazé camil. E sair kisimma manúic ziínoré boyan goijjé, ziínoré bair gorí loi félaiye, Allar zate pake kudurotor muhabbotor nozore sai, Allah taala ze sair kisimma manúicoré gunar uottún, gunar dhamilattún, gunar dhekottún ze tuli loiye, ér bútore ek kisimma manúic, "Illalladhina amanu, illalladhina amanu." Ek nombor, sair kisimottún ek nombor. Ó ma, onor nam mane keçe asé né saiba, ó murobbiyaine keram ókkol, onor nam mane eçe asé né saiba. Ek nombor, ze somosto manúic ól Allar uore iman ainné, Rosulor uore iman ainné, Kuran kitabor uore iman ainné, hácoror moidanor uore iman ainné, kiyamotor maçor uore iman ainné, aññí edde onor zodi iman zodi kamel ódde óile, Allah hoódde e kamel imandar bonda íbaré yó aññí gunar thalottún basi loi félaiyi, subhanallah. Ek kisimma manúic zará kamel bábe Allar uore iman aníbo, moidane hácoror uore kamel bábe iman aníbo, feresta ókkolor uore iman aníbo, wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir, akérator dinor uore iman aníbo, somosto asmani kitabor uore iman aníbo, rosulor uore iman aníbo, moronor fore abar dusara bar Allah taala ziyata goríbo de, e yiánor uore iman ana foribo, Hindur moto no. Hindur akida, manúic mara zadde óile íbare furai dedde óile sai boni zaiboi, fanir maze bái dedde óile sai inore abar surno bisurno ói zaiboi. Dusara bar manúicore keéngoríyore Allah ekottorito goríbo, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamottún dilor maze zeéñtte buzíbolla beci mone hoór, "Wa iz qala rabbuka lil malaikati", Allah pak Rabbul Alaminor dorbaror modde zeéñtte, "Wa iz qala Ibrahimu rabbi ij'al", Allah pak Rabbul Alaminor dorbaror modde zeéñtte Ibrahim alaihissalatu wassalame zeéñtte dorhasto goijjé, "Ai Allah, rabbi arini kaifa tuhyil mauta, qala awalam tu'min, qala bala, walakin liyatma'inna qalbi." Allah hoódde, "Ó Ibrahim, onor dil ki etminan no né, one ki iman no né?" Allar nobi Allar hoódde, "Ó Allah, añí iman anní, kintu tarforeyó añár kolob fán ekká etminan óibolla, manúic mara zonor fore keéngorí abar íbare ekottorito goríba, furiyóre sai ói giyé dé óile, kundi kundi goríyore doriyar maze bái de félaiye dé óile, meçir bútore garai surno bisurno fosi goli zodi meçi boni giyé dé óile, manúic íbare abar dusara bar keéngorí ziyata goríba de yián ekká añáre dahái do, subhanallah. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا. Allah pak Robbul Alamin Hózorote Ibrahim alaihissalatu wassalamore hókum diye, "Ó Ibrahim, faki ibáre zoba goró." Fakire zoba goríyore Allah pak Robbul Alamine zebábe hókum diye, zetuwa fak dóriyore Allah pak Robbul Alamin zoba goríbolla hoóir, zoba goríyore thukura thukura goríyore sári diye, fakor gusto inore thukura thukura gorí sári diye. Allah hoódde, abar ze fakko tuñí thukura thukura goríyore juzan juzan goríyore sári diyo, e fak ibár nam dóriyore dhako. Hózorote Ibrahim alaihissalatu wassalam fak ibár nam dóri zeéñtte dhaikké, Allar zate pakor kudurot zahér ói, ze fakko surno bisurno thukura thukura gorí félaiye, e fak ibá dusra bar ziyañta ói giyé, subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Hindu ókkolottún, Boddu ókkolottún, Boddin ókkolottún, tarforeyó dusra bar Allah manúicoré ziyañta goríbo de yián dilor mazé biccác no aé. Ítara hoódde furai didde óile, sái banai féladde óile manúic íba sái boni zaiboi. Ar duniyar zominor modde Allah moidane hácoror modde dusra bar ziyañta goríbo hoódde yián añárattún biccác no lage, nauzubillah. Ó duniyar musolman ól, añára beggúne biccác raikki de Allar uore, Allah taala dusra bar añárare ziyañta rakíbo, dusra bar añára ziyañta goríbo. Allah moronor fore, añára beggúnore maronor fore, Allah Robbul Alamin dusra bar añárare ziyañta goríbo. Yiánor uore añí donottún biccác hoddúr asé? Moidane hácor somporke añí donottún biccác hoddúr asé? Kitab ola formar, duniyar zominor modde zodi hono manúic ekzone arekzonor hók nosto goijjé de óile, ó ma, onottún ahérator dinor uore biccác nai. Allah pak Robbul Alamine Kurane Kerimor modde ekzone arekzonor hók nosto goron somporke añí donor samne boyan diye. Allar nobiye formaye, hono manúic zodi duniyar zominor modde zodi 1 inci zodi mati nosto goredde óile, zulum gorí zodi zomin hári loi félaiye de óile, cima theli zodi ítarar góror mazé pawar nai buli, ítarar góror mazé cokticali nai buli, onottún cokti asé, pawar asé, zimmadar ól beggún onor hátor mazé, sorkar onor hátot, membar, ciyarmen, ukkata, sekretari, mazi, hed mazi beggún tuáñr fokke. Iín beggún mone gorí one corilor bol daháiyo, pawar daháiyo, arekzonor gólor cima theliyóre zomin hái félaiye de musolmanor. Zominot háile hoó, decór bútore háile hoó, decór baire háile hoó, one zodi arekzonor zomin zodi bindu foriman 1 inci zomino zodi one gólai hái félaiyon de óile, onor dawa gorí zodi onor fuaindáre buk goráiye de óile, onor cima gari diye de óile, íbar zominor modde Allah kiyamotor maçor din zeddúr zomin one e hát óile e hát, e biyot óile e biyot one hái félaiyo, yiánore sát tobka zomin emmikká kuriyóre onor gordanor mazé kiyamotor maçor din thaki dibo, nauzubillah. Ó ma, eçé kiyamotor maçor din ezzone arekzonottún fusár goríbolla cúzuk no faibo. Hozorot Adom alaihissalatu wassalam zoto lamba, zoto fataijja, Allah taala fottí uggwá boni Adomore Hozorot Adom alaihissalatu wassalamor soman banai dibo, subhanallah. Beggúnore zodi Hozorot Adom alaihissalatu wassalamor soman zodi foida goredde óile, añí donor kual ziyán asé, kofal ziyán asé, yián ekkán boro sainbord no óibo naya? E kofalor mazé leká tákibo, ó duniyar musolman ól, e manúic zibáye sát tobka zomin emmikká kuriyóre nizor matár mazé murunge turung lofan loye, e manúic íba ar honókiye noó, manúic íba folanar fua, folana, folanar nati, folanar elakar folana faijja manúic, manúic íbaye íbar fotibeci dhahor folanattún zomin yián hái félaiye de tolla, añí Allaye kiyamotor moidanor modde manúic íbar sát tobka zomin kuriyóre manúic íbar matár mazé, golar mazé lotkai di. Ó duniyar musolman ól, añí donottún zodi ahérator uore zodi biccác aito buli hoódde, يوم يبعثون يوم القيامة, kiyamotor maçor din abar onoré tulibó de yíanot zodi onottún biccác lage de, yían zodi onottún biccác aitó, añí kosom gorí hoói, one arekzonor zomin honódin nosto gorí hái no felaitá. Tóile buzá zar, onor iman ehóno kamel no óiyo, kiyamotor moidanor mazé tuáñr zomin yían, sát tobka zomin tuáñr matár mazé lotkai dibo hoódde, yíanor foti tuáñttu biccác nái, tóile tuáñr iman kamel no óiyo, tuáñr nam ehóno ze hósara Allah hoóiye, إن الإنسان لفي خسر hoóiye, e hósarar bútore tuáñr namó asé. Otoco añára ki dawa gorír? Añí ekzon ki man? Musolman. Ki solman? Musolman. Ki mandar? Imandar. Musolman dawa gorír, imandar dawa gorír. Kintu Allah pak Robbul Alamin somosto insan ókkol hósarar bútore asé. Allaye sair kisimma manúic tuli dóijje de, tuli loi ainné de, basí loi ainné de. Ere bútore añí edde onor namman asé né só? Ó ma, hadisor modde asé, one zodi gibot gorí faijjó de óile, onottún kiyamotor maçor dinor onottún biccác nái. Gibot goijjé de manúic íbaré zodi oinor siyolor hora diyóre zodi kiyamotor moidanor mazé bañdí rakíbo de óile, one bandhat duare boi, duloinna bandhat boi, duanor siçot boi, one ofisot boi, one sair muwat boi, duanor siçot boiyóre, one keéngoríyóre gibot goró ma, one gibot gorónor maána óilde kiyamotor maçor din dusara bar abar tíya goráiyóre, oinor hora diyóre tíya gorái lagibo hoódde gibot goródde óile, yíanor foti onottún biccác nái. Tóile onor iman kamel no óiyo, onor namó ehóno foijjonto hósara ókkolor bútore asé, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, e iman somporke Allah pak Robbul Alamin añí edde onore Kurane Kerimor modde eke eke fañssán sówan foijjonto dawot diye, torika dahá diye. Sura Muminunar modde sówan foijjonto imandaror foriso diye. Sura Anfalor modde fañssán foijjonto kamel imandaror foriso diye. Ere bútore, añár bútore, onor bútore, e fañssán sówan foijjonto kamel imandaror foriso diye de. Ere bútore añí edde onor namman asé né saiyó. Añí edde one Sura Muminunor sówa ayat beggúnottú mukosto asé. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. Ebabe sówan foijjonto muminor sifot asé. Onor bútore en ekkán hono sifot asé né? One zakator thaim aile, one duanor sompot beggún hisab goríyore zakator thiañ adai gorór náki no goró? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one duanor zodi malik boinno de óile, duainnattún de zakat diya fore, ocudor duainna ziba 1 lak thiañ, 2 lak thiañr ocud duanot golai raikké, ziba faihari duanor malik, 2 lak thiañ, 3 lak thiañ, 4 lak thiañ foijjonto ocud golai raikké duanor mazé, ziba ek ekzon ek ek duanor modde ek ek dhoilla malamal golai raikké, fanor duan diyé de íbattún foijjonto, cúdu 1 lak no, bohu fanor duainnattún góror bútore lak lak thiañ zoma asé né náki nái? Ó duainna ól, onore de Allah taala córnor duanor malik banaiye, faihari duanor malik banaiye. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one Romodonor ruza raikkó, nofol ruza raikkó, foroz ruza raikkó, wajibi ruza raikkó, zoto dhoilla ruza asé, foroz ruza óite loiyóre somosto ruza raikkó, manúicore deháibar niyot raikkó, sodka goijjó, mosóit bañdí diyó, thuni kini diyó, sóppor kini diyó, sóf kini diyó, dorza kini diyó, thon kini diyó, somosto mosóidor soronjam beggún tuñí kini diyó, tuáñr maar niyote, tuáñr babar niyote. Tuñí sodka goitté goitté mosóit yíanor mazé tuáñr idún sodka goijjé de manúic nái. Ar one nomaz foijjó, fozoror nomaz óite loiyóre, ecaror nomazor fore tahajjud nomaz foijjonto foijjó, céc ratiya uçí foijjonto tahajjudor nomaz foijjó. Duniyar zominor modde nomazor ebadot óilok, sodkar ebadot óilok, ar Romodonor ruzar ebadot óilok, zendilla ebadot goribo gorok, ibar zodi ehlas thík no táke de óile, duniyar maincóre deháibar niyot táke de óile, manúic íba ekkán dhoóñr cirik guná gorí félaiye, nauzubillah. Cúdu niyottán becom ói giyói, ehlassan faldhai zonor harone manúic íba ki gunát córik ói giyói? Cirik gunát camil ói giyói. Etollá amol goríbar age cirik gunáttu basibólla Amol goríbar age ehlásor boyan fúnonnan kúboi dorkar, kúboi zoruri. Uzure za hoiyé taár dara ehlás no tákile keénde, ehlás tákile keénde, ehlásor somporke onoráttu kissú no kissú zana óiye de no de. Ebar añára amolor mikká zai. قال الله تبارك وتعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر. Allah taala sura Asror modde sura uggwá sura, dui ayat, dui cúru ola uggwá sura. E surar modde Allah taala zomanar kosom háiyore hoódde. Allah taala hono hono somoi zomanar kosom há, hono hono somoi Allah taala asman zominor kosom háye. Allah pak Robbul Alamin ek ek somoi ek ek jinisor Allah taala kosom hái duniyar manúicore buzar. Ó duniyar musolman, kosom háiyore tuáñrare hono buzonor hono dorkar nai. Añí Allar hotár maze cúba edde óile beiman boni zaibagói, kafer boni zaibagói. Allar nobir hotár maze foijjonto cúba edde óile iman nosto ói zaibói. Tarforeyó añár hotár maze yó hono bezal nai. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Allar nobi duniyar zominor modde 30 fara Kuran diyore ze hotagin añí onor samne boyan goijjé, Allar nobi Kuranor maddom diyore hotá boyan goille goró, Kuranor torjoma fúnai dile dók, Kuranor ayat Allah taalar fokkottún aní fúnai dile dók, ar Allar nobi hádis hísabe manúicor samne boyan goille goró, hádisor hotá, Kuranor hotá, inor modde hono cók cúba nai. Allar nobi otokkún foijjonto zobanottún hotá bair no gore, zetokkún foijjonto Allar nobir hañse wohir maiddome zana no óiye. Subhanallah. Etolla هو الصادق المصدوق. Allar nobir hotár maze hono cók cúba nai, hono sondeho nai. Duniyar zominor modde Allar nobir moto soccabadi, soccai duniyar zominor modde ar hono keu nai. Subhanallah. Allar hotár maze hono cúba nai, Rosulor hotár maze hono sondeho nai, cúba nai. Allah tarforeyó kosom háiyore kiyólla buzar? Duniyar zominor modde añí dóno kosom hái manúicore hotá buzai. Añí dekkí de kosom háiyore hoidde folana folanare maijje. Añí kosom háiyore hoidde folana folanar jinis suru goijje, añí dónottún kosom há fore. Yián duniyar zominor musolmanore buz dibolla, buzano añí dibare buz dibolla, buzaibolla. Añí dóne kosom háiyore buzai. Allar hotá añí dónottún biccác no óibo de etolla kosom hádde no. Allah ze jinissanor kosom há, ze jinis diyore kosom há, ze jinissanolla kosom há, duniyanore gurutto buzaibolla, duniyanor kimot buzaibolla Allah taala kosom háiyore manúicore buza. Ek nombor kosom háiye de, kosom háiye de ki jinissan loiyore? Kosom háiye de duniya loiyore kosom háiye, duniyar hayat loiyore kosom háiye. Ó duniyar musolman, e kosom háiye de jinis duniyare loiyore, wal asri, zomanare loiyore kosom háiye. Zomana yián ekkán dami jinis. E zomana yiánore nomaz diyore haçat dóile zomana yián onolla sakki dibo. Zomana yiánore zodi nica háiyore, zulum goriyore, zena gori haçaiye dóile, e zomana yiáne onor birodita sakki dibo, nauzubillah. Etolla hoódde, الوقت هو الحياة فلا تقتلوا. Ó duniyar musolman, zomanar modde ze hayat asé, ze wokto asé, ze thaim asé, góñçir keñça 10ta baijje, 10ta 10 minit óiye mani góñçir thaim céc ói zargói de no, onor hayat céc ói zargói de, onor kodom din bodin koboror mikká zat asé, fisonor mikká zat de no, samnor mikká zai, onor hayat céc óiyore zomana gura ói zargói. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e zomana yiánore añí dóne kimoti bábe haçaibolla, añí dónor samne zomana diyore kosom háiyore Allah hoódde, kiyór somporke kiyólla kosom hádde? إن الإنسان لفي خسر. Ó fordanocin maa boináin ól, duniyar kosom háiyore, zomanar kosom hái Allah formar. Hámica hámica becók Allah taala ze inna cóbdo bebohár goríyore hoór, honó cúba nái, honó sondeho nái. Becók somosto insán zuún asé, iín beggún hósarar modde asé. Duniyar zominor modde ze maiyafuain dekíto laiggó, ze morotfuain dekíto laiggó, íba cúndor óiliyo, hala óiliyo, ranga óiliyo, smart óiliyo, tol figar óiliyo, bodi cúndor óiliyo, foicá ola óiliyo, gorib ola óiliyo, somosto insán beggún bóle hósarat asé, nauzubillah. Kintu sair kisimma manúic ólore Allah taala e hósarar thalottún basailé, alhamdulillah. Ho kisimma manúic ze? Sair kisimma manúic, sair kisimma manúicore somosto manúic hósarar maze asé ói de, kintu Allah taala nize kudurotor maddome sair kisimma manúic ólore hósarar thalottún basailé. Ó fordanocin maa boináin ól, añí zodi onorar samne sair kisimma manúicor hotá tuli dóri de óile, onottún buza foribó, e sair kisimma manúic ólor bútore añí gunagaror namman asé né? Ó maa, one gunagar maiyafua morotfuar namman asé né? One ekka diyan diyóre saiba, onor namman zodi sair kisimma manúic hósarar thalottún basi loi de ér bútore nái de óile, aijja óite loiyóre e sair kisimma manúic ólor bútore óibolla onottún Allar dorbarot dorhasto gora foribó. Somosto insán beggún hósarat, hósara mani no buzí, hósara mani nala no, hósara mani endilla dustbin no, hósara mani fut balu no, hósara mani fut meçi no, hósara mani bazaror moila no, hósara mani dhol diyóre bái ainné de nalar hósara no, hósara mani duniyar zominor modde sair kisimma manúic sára ar bad baki manúic beggún duniyar zominor modde gunar maze dhubba. Ek ekzon ek ek torika loi gunar maze camil. Ó fordanocin maa boináin ól, ze maiyafuattún zenar muhtaj, zenar somporke sifot asé, zamai góror maze tákileyó no tákileyó maiyafua íba zenar gunar maze camil. Ze maiyafua uñçor maze rong lagaiyóre forfuruccuare cúndoijja deháibolla niyot goijjó, tuñí zenar gunar maze camil. Ze maiyafua mukor maze moittá sonahár diyóre, fothú diyóre, sonahár diyóre, one somazor forfuruccuaindóre deháibolla niyot gorí táikko, deháito laiggó, one cehera deháiyóre zenar gunar maze camil. Ó maa, one sulor maze hala hala rong diyóre, lamba lamba binik báñgiyóre, cami sára arekzonore deháibolla niyot gorí táikko, onor sul diyóre one zenar guna hamaito laiggó. Ó maa, forfuruccuaindóre hátor icára diyóre, hát diyóre one dóitto laiggó, hát diyóre zenar guna goitto laiggó. Ó morotfuain ól, one forfuruccua onor foriyó ar uggwá maiyafuaindór mikká háraf nozor diyóre, sok diyóre, sokor zenar maze camil. Thénge añçi zaiyóre, théng diyóre zenar gunar maze camil. Háte dóriyóre, hát diyóre zenar gunar maze camil. Ó sur, one suri goríyóre, suri goríyóre, Allaré narazi goríyóre, one suri gunar maze camil. Dhaháñti goródde íba dhaháñti gunar maze camil. Zulum goródde íba zulumi gunar maze camil. Manúicor izzot nosto goitto laiggó de íba izzot nosto goronor gunar maze camil. Ek ekzon bebsa gorédde íba bebsar maze duha sistem goríyóre, besa kina goríyóre bebsar duhar maze camil. Ek ekzon ek ek gunar maze camil. Íbare hoó de, "Innal insana lafi khusr." Ek ekzon ek ek torika loiyóre guna goríyóre gunar maze camil. E sair kisimma manúic ziínoré boyan goijjé, ziínoré bair gorí loi félaiye, Allar zate pake kudurotor muhabbotor nozore sai, Allah taala ze sair kisimma manúicoré gunar uottún, gunar damilattún, gunar dhekottún ze tuli loiye, ér bútore ek kisimma manúic, "Illalladhina amanu, illalladhina amanu." Ek nombor, sair kisimottún ek nombor. Ó maa, onor namman ekka eçe asé né saiba, ó murobbiyaine keram ókkol, onor namman eçe asé né saiba. Ek nombor, ze somosto manúic ól Allar uore iman ainné, Rosulor uore iman ainné, Kuran kitabor uore iman ainné, hácoror moidanor uore iman ainné, kiyamotor maçor uore iman ainné, aññí edde onor zodi iman zodi kamel ódde óile, Allah hoódde, e kamel imandar bonda íbaré yó aññí gunar thalottún basi loi félaiyi, subhanallah. Ek kisimma manúic zará kamel bábe Allar uore iman aníbo, moidane hácoror uore kamel bábe iman aníbo, feresta ókkolor uore iman aníbo, وكتبه ورسله واليوم الآخر, akérotor dinor uore iman aníbo, somosto asmani kitabor uore iman aníbo, rosulor uore iman aníbo, moronor fore abar dusára bar Allah taala ziyata goríbo de, e yiánor uore iman ana foribó. Hindur moto no, Hindur akida, manúic mara zadde óile ibáre furai dedde óile sái boni zaiboi, fanir maze bái dedde óile sái inore abar surno bisurno ói zaiboi. Dusára bar manúicore keéngoríyore Allah ekottorito goríbo, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalamottún dilor maze zeéñtte buzíbolla beci mone hoór, وإذ قال ربك للملائكة, Allah pak Robbul Alaminor dorbaror modde zeéñtte, وإذ قال إبراهيم رب اجعل, Allah pak Robbul Alaminor dorbaror modde zeéñtte Ibrahim alaihissalatu wassalame zeéñtte dorhasto goijjé, "Ai Allah, رب أرني كيف تحيي الموتى، قال أولم تؤمن، قال بلى ولكن ليطمئن قلبي." Allah hoódde, "Ó Ibrahim, onor dil ki etminan no né, one ki iman no ané one?" Allar nobi Allare hoódde, "Ó Allah, añí iman anní, kintu tarforeyó añár kolobfán ekka etminan óibolla, manúic mara zonor fore keéngorí abar ibáre ekottorito goríba, furiyóre sái ói giyé dé óile, kundi kundi goríyore doriyar maze bái de félaiye dé óile, meçir bútore garai surno bisurno fosi goli zodi meçi boni giyé dé óile, manúic ibáre abar dusára bar keéngorí ziyata goríba de yián ekka añáre dahái do, subhanallah." قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا. Allah pak Robbul Alamin Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalamore hukum diye, "Ó Ibrahim, faki ibáre zoba goró, fakire zoba goríyore." Allah pak Robbul Alamine zebábe hukum diye, zetuwa fak dóriyore Allah pak Robbul Alamin zoba goríbolla hoóir, zoba goríyore tukura tukura goríyore sári diye, fakor gusto inore tukura tukura gorí sári diye. Allah hoódde, abar ze fakko tuñí tukura tukura goríyore juzan juzan goríyore sári diyo, e fak ibár nam dóriyore dhako. Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalam fak ibár nam dóri zeéñtte dhaikké, Allar zate pakor kudurot zahér ói, ze fakko surno bisurno tukura tukura gorí félaiye, e fak ibá dusára bar ziyata ói giyé, subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Hindu ókkolottún, Boddu ókkolottún, Boddin ókkolottún, tarforeyó dusára bar Allah manúicore ziyata goríbo de yián dilor maze biccác no ói. Ítara hoódde furai dedde óile, sái banai féladde óile manúic ibá sái boni zaiboi. Ar duniyar zominor modde Allah moidane hácoror modde dusára bar ziyata goríbo hoódde yián añárattún biccác no lage, nauzubillah. Ó duniyar musolman ól, añára beggúne biccác raikki de Allar uore, Allah taala dusára bar añárare ziyata rakíbo, dusára bar añára ziyata goríbo. Allah moronor fore, añára beggúnore maronor fore Allah Robbul Alamin dusára bar añárare ziyata goríbo. Yiánor uore añí donottún biccác hoddúr asé? Moidane hácor somporke añí donottún biccác hoddúr asé? Kitab ola formar, duniyar zominor modde zodi hono manúic ekzone arekzonor hók nosto goijjé de óile, ó ma, onottún akérator dinor uore biccác nai. Allah pak Robbul Alamine Kurane Kerimor modde ekzone arekzonor hók nosto goron somporke añí donor samne boyan diye. Allar nobiye formaye, hono manúic zodi duniyar zominor modde zodi 1 inci zodi mati nosto goredde óile, zulum gorí zodi zomin hári loi félaiye de óile, cima théli zodi ítarar góror maze pawar nai buli, ítarar góror maze cókticali nai buli, onottún cókti asé, pawar asé, zimmadar ól beggún onor hátor maze, sorkar onor hátot, membar, ciyarmen, ukkata, sekretari, mazi, hed mazi beggún tuáñr fokké, iín beggún mone gorí, one córilor bol daháiyo, pawar daháiyo, arekzonor gólor címa theliyóre zomin hái félaiye de musolman ól. Zominot háile hoó, decór bútore háile hoó, decór baire háile hoó, one zodi arekzonor zomin zodi bindu foriman 1 inci zomin zodi one gólai hái félaiyon de óile, onor dawa gorí zodi onor fuzziyaindóre buk goráiye de óile, onor címa gari diye de óile, ibar zominor modde Allah kiyamotor maçor din zeddúr zomin one e hát óile e hát, e biyot óile e biyot one hái félaiyo, yíanore sát tobka zomin emmikká kuriyóre onor gordanor mazé kiyamotor maçor din táki dibo, nauzubillah. Ó ma, eçé kiyamotor maçor din ezzone arekzonottún fusár goríbolla cúzuk no faibo. Hozorote Adom alaihissalatu wassalam zoto lamba, zoto fataijja, Allah taala fottí uggwá boni Adomore Hozorote Adom alaihissalatu wassalamor soman banai dibo, subhanallah. Beggúnore zodi Hozorote Adom alaihissalatu wassalamor soman zodi foida gorer de óile, añí edde onor kual ziyán asé, kofal ziyán asé, yían ekkán boro sainbord no óibo né yá? E kofalor mazé leká tákibo, ó duniyar musolman ól, e manúic zibáye sát tobka zomin emmikká kuriyóre nizor matár mazé murunge turung lofan loye, e manúic ibá ar honókiye noó, manúic ibá folanar fua folana, folanar nati, folanar elakar folana faijja manúic, manúic ibáye ibar fotibeci dahór folanattún zomin yían hái félaiye de tolla, añí Allaye kiyamotor moidanor modde manúic ibár sát tobka zomin kuriyóre manúic ibár matár mazé, golar mazé lotkai de. Ó duniyar musolman ól, añí edde onottún zodi ahérator uore zodi biccác aito buli, يوم يبعثون يوم القيامة, kiyamotor maçor din abar onore tulibo de yían zodi onottún biccác lage de, yían zodi onottún biccác aito, añí kosom gorí hoói, one arekzonor zomin honódin nosto gorí hái no félaita. Tóile buzá zar, onor iman ehóno kamel no óiyo, kiyamotor moidanor mazé tuáñr zomin yían, sát tobka zomin tuáñr matár mazé lotkai dibo hoódde, yíanor foti tuáñttu biccác nái, tóile tuáñr iman kamel no óiyo, tuáñr nam ehóno ze hósara Allah hoóiye, إن الإنسان لفي خسر hoóiye, e hósarar bútore tuáñr namó asé. Otoco añára ki dawa gorír? Añí ezzon kiman? Musolman. Kisolman? Musolman. Kimandar? Imandar. Musolman dawa gorír, imandar dawa gorír. Kintu Allah pak Robbul Alamin somosto insan ókkol hósarar bútore asé. Allaye sair kisimma manúic tuli dóijje de, tuli loi ainné de, basí loi ainné de. Ere bútore añí edde onor namman asé né só? Ó ma, hadisor modde asé, one zodi gibot gorí faijjó de óile, onottún kiyamotor maçor dinor onottún biccác nái. Gibot goijjé de manúic ibáre zodi oinor siyolor hora diyóre zodi kiyamotor moidanor mazé bañdí rakíbo de óile, one bandhat duare boi, duloinna bandhat boi, duanor siçot boi, one ofisot boi, one sair muwat boi, duanor siçot boiyóre, one keéngoríyore gibot goró ma, one gibot gorónor maána óilde kiyamotor maçor din dusara bar abar tiya goráiyore, oinor hora diyóre tiya gorái lagibo hoódde gibot gorédde óile, yíanor foti onottún biccác nái. Tóile onor iman kamel no óiyo, onor namó ehóno foijjonto hósara ókkolor bútore asé, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, e iman somporke Allah pak Robbul Alamin añí edde onore Kurane Kerimor modde eke eke fañssán sówan foijjonto dawot diye, torika dahá diye. Sura Muminunar modde sówan foijjonto imandaror foriso diye. Sura Anfalor modde fañssán foijjonto kamel imandaror foriso diye. Ere bútore, añár bútore, onor bútore, e fañssán sówan foijjonto kamel imandaror foriso diye de. Ere bútore añí edde onor namman asé né saiyo. Añí edde one Sura Muminunor sówa ayat beggúnottú mukosto asé. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. Ebabe sówan foijjonto muminor sifot asé. Onor bútore en ekkán hono sifot asé né? One zakator thaim aile, one duanor Cómpot beggún hísab goríyore zakator thiañ adai gorór náki nogoró? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one duanor zodi malik boinno de óile, duainnattún de zakat diya fore, ocúdor duainna zibá 1 lak thiañ, 2 lak thiañr ocúd duanot golai raikké, zibá faihári duanor malik, 2 lak thiañ, 3 lak thiañ, 4 lak thiañ foijjonto ocúd golai raikké duanor mazé, zibá ek ek zon ek ek duanor modde ek ek dhoilla malamal golai raikké, fanor duan diyé de íbattún foijjonto, cúdu 1 lak no, bohú fanor duainnattún góror bútore lak lak thiañ zoma asé né náki nái? Ó duainna ól, onore de Allah taala córnor duanor malik banaiyé, faihári duanor malik banaiyé, endilla ocúdor duanor malik banaiyé, farmesir malik banaiyé, guñça bazaror malik banaiyé, foicár malik banaiyé. Onor cómpottin honó ulamaye keram ókkolor dorbarot zai, one honódin kamel bábe zakat adai goijjó né náki nogoró? Zodi ulamaye keram ókkolor dorbarot zai, onor zakattin zodi one kamel bábe adai nogoró de óile, añí kosom Kúda gorí hoói, onor bútore kamel iman nái. Allar Kurane Kerimor ayat onuzai, "الذين هم في صلاتهم خاشعون." Ze manúicor nomazor mazé kúcu edde húdu asé, Allar dhor kolbor bútore rakí nomaz fore, nomazor mazé diyan hiyan no lore, endilla gorí nomaz foredde musolmanor maiyafua morotfua hozon asé? Añí de hone nomazot tíyaile bazar bese diba bazaror hísab nomazot aiyé, guda gorer diba gudar hísab nomazot aiyé, duan gorer diba duanor hísab nomazot aiyé, bayon besedde, moris besedde, íbattún bayon besar hísab nomazot aiyé. Zibattún honó ekkán jinis fora giyói, íbar hísab yián monot yián nomazor bútore aiyé. Añí de onor bútore zodi kúcu edde húdu tákito, nomazor bútore zodi Allar dhor tákito, duniyar honó jinisor hiyal añí de onor nomazor bútore no aito. Tóile zarar nomazor modde kúcu edde húdu nái, ekine ekhlasor sáñte nomaz foribar suzuk no. Nomaz foille tin rahat foijjí né sair rahat no foijjí, yiánor mazé forok gorí no fari. Dui rahatta nomazor modde ek rahatot salam firai, tin rahatta nomazor modde dui rahatot salam firai. Endilla zodi wát táke de óile dayem kayem, onottú buza foribo, añár iman yián ehóno foijjonto kamel no. Tóile hoódde, "إن الإنسان لفي خسر." Añí de onor namman ehóno foijjonto hósara ólor bútore asé, nauzubillah. Allah hoódde, "إلا الذين آمنوا." Ó duniyar musolman, añí hósarattún ói manúiccúare niyalai loi, ze manúiccúar iman kamel óiye. "إذا ذكر الله وجلت قلوبهم." Azan donor fore fore dilor mazé dhor ai zagói. Kuran telawot goredde óile manúic íbar kolob norom ó, tóile manúic íbar iman taza ó, manúic íbar iman kamel óiye, alhamdulillah. Iín zodi no ódde óile, tóile buzíban de ki onor nam ó ehón hoçé asé? Hósarar bútore asé. Onor nam ó ehón hósara hoiyé de, somosto insán hósarar bútore dhuippá hoiyé de Allaye, onor nam aijjó eçé asé. Tóile zibá duniyar zominor modde gibot gorít farer, cekayet gorít farer, hekayet nokol gorít farer, háraf háraf, ezzon arezzon loi ducmoni gorít farer, zomin hái felait farer, sompot hái felait farer, Húdar kosom gorí tuáñr bútore kamel iman nái de yiánor forisoi. Zedún maincé suri gorer, dhahañthi gorer, zena gorer, zuwa kélar, Allar kosom gorí hoóidde íbar bútore kamel iman nái. Kosom gorí hoóidde biccác no zo? Nái. Zodi añí zena gorí, añár bútore kamel iman nái. Zodi añí zuwa kélai, añár bútore kamel iman nái. Zodi añí cút hái, gúc hái, suri gorí, dhahañthi gorí, zulum gorí, wallahi billahi añár bútore kamel iman nái, nauzubillahi min zalik. Iín añár hotá no, Allar hotá. Hatta ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallam iddúr foijjonto hoiyé, zibá zenakur zena gorat táke, íba zena zettún goríbo ettún foijjonto íba imandar noó. Sur goróiya suri gorat táker, zettún suri gorat tákibo, ettún íbar bútore iman nái. Etollá muftiyane keram ókkolor fotowa, sorasori sur goredde eçe mara zar, sorasori dhahañthi goredde eçe mara zar, sorasori zena goredde eçe mari félaiye, hoóde íbar janazat no foijjó tuáñra. Kiyá? Íba ki halotot mara giyé? Beimanor halotot mara giyé. Zodi yiánor modde lomba ektelaf asé, céce zaiyóre córiyotor mosala. Hoóde íbar zanaza noforáiba, imam sáb nozaiyó, sáda hoór dhak nái de íba nozaiyó. Zibáttu dhak boijjé ín loi maincé zaiyóre ki foráiba? Zanaza forái diyaibá. Zibáre honódin maincé ki nobana? Imam nobana. Zibáre maincé honódin ki nohó? Kamel moloi sáb nohó. Eilla hodún farar mazé moloi sáb notáke. E hode theliyóre hom az hom beggún óre tui óile zai zanaza forái di goicá na. En hoi íbare di zanaza foráiba. Gom maincór di zanaza noforáiba en hoi. Haron ki? Zibá suri gorér, suri gorér halotor mazé, zena gorér, zena gorér halotor mazé, hóde íba ek dóronor beiman hísabe somoi haça. E halotor mazé maincé mari félaiye, kum mari mari félaiye. Hattá ke honó uggwá manúic maincór gór hát dóre endilla gorí sok diyóre, berá diyóre, hóde dur mazé zodi sok hána gorí félai dóre, íbar bisar nái. Córiyotor mosala sá hondilla hora. Soke sai táikke, e dur mazé sok hána gorí di fóñttu mari, hóde íbar bisar nái. Etolla hoóidde mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onor namman kamel imandaror bútore asé né? Iín saito mone hoilé Allah pak Rabbul Alamine Kurane Kerimor modde zaga zaga edde onor bútore kamel iman asé né náki nái, iánor forisoy diye. Ó duniyar musolman, ó fordanocin maa boináin ól, Allah edde onor ekkán duniyar zominor modde maicoti zindigi goríbolla, camir mon thánda goríbolla, bibir mon thánda goríbolla, Allah uggwáre maiyafua banaiye, ar uggwáre morotfua banaiye. E duizonor mazkáne ratiya gúm zaiyóre foijjén duniyar zominot aibó. Dunuzonor bútore ekzon arekzonor cánti rakíbar Allah somfot zuar gorí diye. E somfottí inore onor cami sára, onor zamai sára honókiyór hañsé zodi bebohár goijjó de óile, ó morotfua, onor somfotín, onor bibir hókin zodi one ar uggwá maiyafuar hañsé bebohár goijjó de óile, Allar Kuranor faisala onuzai onor bútore kamel iman nái. Allah hoódde, "Illallazina amanu", cúdu ekkán aññí iman anílam en hoilé noóibo. Añár zoban dara, añár hát dara, añár sók dara, añár icára ingitor dara, hár ekkán jinícottún aññí kamel imandar de yíanor forisoy táka foribó. Tohón añáre Allah taala ze hosárar thalor bútore insán asé bóli hoór, Allah taala ek nomboror modde aññí imandaror namman hosárar lestittún haçi de félaiye, subhánallah. Tóile somosto manúicor beggún hosárat ek nomboror modde zará kamel imandar asé, Allah taala ítarar namman hosárar lestittún haçi de félaiye. Dui nombor, wa amilus solihat, illallazina amanu wa amilus solihat. Ze somosto manúic ókkole duniyar zominor modde nek amol goríbo, amale soliha háre hoó, ze amale soliha gorédde óile, innallazina amanu wa amilus solihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtihal anhar. Innallazina amanu wa amilus solihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Hono manúic zodi amale soliha gorédde óile, Allah taala manúic íbare Jannatul Firdausor modde Allah taala kudurotor mehemandarir malik banaibo, subhánallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi nek amol goijjé de óile, nek amol ki aijjó onorar samne bornona no di, nek amol zodi goijjé de óileyo, Allah taala manúic íbare Jannatul Mawa sóho zeduggún jonnotor tobka asé, somosto jonnotor ektiyar diya zaibo. Bi ayyi shay'in abwabuhal jannah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onottún somosto dorozar bútottún onottún ziyanottún mone hoó, yíanottún golibolla Allah taala ejazot dibo, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, amale soliha háre hoó, sodka goron amale soliha, manúicore muhabbot dehón amale soliha, fuaindáre ador muhabbot goron amale soliha, fuaindáre modorasat, moktobot, hefzohánat foóñson amale soliha, tobligi olare mehemandári goron amale soliha, tobligi ore ontoror estolottú muhabbot goron amale soliha, ulamaye keram ókkolore fosóndo goron amale soliha, ulamaye keram ókkolore izzot goron amale soliha. Endilla amale soliha ókkolor bútore ekkán dami amal. Hono manúic zodi fokir boni, miskin boni zodi hono manúic onor dorbarot házir ói de óile, íbar hátor ferot no diyóre, íbattún za za lage, onor sompot onuzai, sombol onuzai, íbar jinis ín bebosta gorí don, yían ekkán boro amale soliha. Amale solihar mesal dito zai, Hozorote Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadisor bornona fúnar. Allar nobir dorbaror modde ze cómoi góror modde kissú nai, ek sahaba zaiyóre, fokir zaiyóre házir ói giyé, "Ya Rosulallah, aijja bicí din foijjonto aiccá, añáre ekkánottún kissú tákile dóna." Allar nobi fokiror hát dóri góror bútore goillé, góror bútore goliyóre fusár gorér, "Amma jan ólottún, ó bibi ólle, góror mazé ki asé ekká añáre do, añáttún uggúa meheman aiccé, mehemanore hána dibolla." Amma jan Khadijatul Kubra, Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha só, bibi ainde hoódde, "Aijja añár góror modde kissú nai, báiggo hóraf, aijja añár góror modde kissú nai." Allar nobi e nek bondare zetukkún hábai no fare, totukkún foijjonto monor mazé cánti no lar. Allar nobi zeéñtte nammuk hála dahá zar, górottún zeéñtte bek aiccé, Abu Talha al Ansari rodiyallahu taala anhu formar, "Ya Rosulallah, e mehemanore aijja añár átot tuli do, aijja añár górot zaiyóre mehemandári goijjum." Subhanallah. Ziba tui kessú nai, Allar nobir góror mazé kessú nai. Erfore Hozorot Abu Talha al Ansari rodiyallahu taala anhu mehemanore hátot loiyóre górot zaiyóre zeéñtte góror bútore goli bibittún fusár gorér, "Ó ahliya, onor góror mazé ki asé ekká añáre do, añár góror mazé aijja meheman aiccé." Abu Talha al Ansari rodiyallahu taala anhur bibiye formadde, "Ó cámi, aijja góror modde cámainno foriman háiddo asé, ziín háile añára háile fuazzíyan uwaiccá táibo, fuazzíyan hádde óile añára uwaiccá tákiyum. E hána iín diyóre añára keéngoríyore meheman bidai goijjum?" Tohón Hozorot Abu Talha al Ansari rodiyallahu taala anhur zehenor mazé ayat mone forer, "وآثروا ما يبقى على ما يفنى ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة." Ó duniyar musolman ól, manúicor nofsóre torojji diba, tuáñr nofsóttin aró arekzonor nofsóre torojji diba, tuáñrtin aró arekzonor sommanore torojji diba. Tuñí zodi osommanito óileyo, tuáñr siyargán loiyóre areggúa manúicor siyaror mazé bua goródde óile, manúic íbare tuáñr sommanito siyaror mazé zaga dódde óile, tuáñr dhíkka dami manúic nise lamiyóre boiccé dé óileyo, tuáñttún ocánti óileyo, nuksan uçá foilleyo, Allah taala tuáñr imanore kamel gorí dibo, alhamdulillah. Hozorot Abu Talha al Ansari rodiyallahu taala anhu sinta goilló, hána zehetu hom, mehemanore zodi hána didde óile, mehemane fusár goríbo, "Abu Talha al Ansari, one no háiyore hono añáre de felon né, onor fuazzíyaindóre uwaiccá rakí hono añáre hono hábaito laiggé hone?" En hoibó buli, agor zomanar mehemandari goríbar cómor modde ítarare eka no hábaito, sahabaye keram ókkol eka no háito, Allar nobi eka no háito, sahabaye keram ókkolore loiyóre cáñti háito. Sahabaye keram ókkolor ubbác, hono góror mazé lebar gorédde óile, manúic meheman boinno dé óile, góror mazé za asé beggúnore cámne aniyóre mili zuli háito. Subhanallah. Góror mazé hána zehetu hom, Abu Talha al Ansari rodiyallahu taala anhu formar, "Ó bibi, añára zeéñtte hána háito boiccúm, one serekkán nifai diba, serekkán nifai dile añára háfan goijjúm, mehemane zeno fet búri háit fare, añára háinne náki no hár, yían zeno meheman buzí no fare fán. Ekku fúañre boile to hái fán lagibo, añára hái fán, hái fán buzí fán, mehemano fet búri há fán, añára hána háibar cómor mazé ekká serekkán nifai diyo." Subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozorot Abu Talha al Ansari rodiyallahu taala anhu hána háibar cómor mazé serekkán nifai di zeéñtte hána háito saiyé, meheman hána háibar cómor mazé hoódde, "Serekkán nifai diyo." Abu Talha al Ansari, Allar bonda, Allar woli formadde, sahaba formadde, Abu Talha al Ansari, "Ó meheman, onottú háite hono córom lagibo né? Añára góror mazé hono córom sára fet búri hái farot fán, onore aññí andár diyóre fet búri háibolla ekkán bebosta goijjí." Subhanallah. Hána céc, Hozorot Abu Talha al Ansari cúdu filetor mazé háttán dúiye, mukor mazé ek lukma foijjonto hána no de. Tarforeyo nizor fet Maiyafuwa ziyán uwaiccá raikké, nizor feçoré uwaiccá raikké, nizor bibir feçoré uwaiccá raikké. Allar bonda zibá mehman boinné, ibár hánar bebosta goijjé. Ó duniyar musolman, e sáhabaye keram ókkolor góthonar mikká aññí edde saidde óile, aññí edde hayator modde sára zindigi 30 bosór, 70 bosór, 80 bosór, 90 bosór, 60 bosór hayator modde aññí edde endilla nize no háiyore ar ekzonore sodka goijjí de endilla hono target mesal tákibo no hono. Kintu sáhabaye keram ókkol, ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Nizor ore hóti aileyó, nizor feçor mazé uwaiccá tákileyó, nizottú biyaram óibo hoileyó, nizor feçor mazé gestrik aibo hoileyó, feç hóñçoraibo hoileyó, age Allar mehmanore bidai diyóre duniyar zominottún nek amol, amale sóliha gorí giyé né náki no? Subhanallah. Cúdu ekzon sáhabar wakiya no, Hozrot Abdullah bin Umar rodiyallahu taala anhu, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, eto boro Islamor hádem, eto boro hádis nokolkari, ibattún zeéñtte ekdin osustó lager, 1 dirham diyóre hádemore duanot zaiyóre hoódde, añáttu ekka angur háito mone hoór, one ekka fucágan diyóre, dirhamman diyóre ekka añálla ekka anguror túñka kini loi ano na. Hádeme zeéñtte Hozrote Abdullah bin Umar rodiyallahu taala anhuttún mone hoódde, matá gúradde, biyaramot fori giyé de, anguror túñka zeéñtte góror mazé golai, dorozar mazé awaz der, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Allar mehman, añáre kessú háibolla táile do na." Hozrot Abdullah bin Umar rodiyallahu taala anhu eto biyaramma hálotor mazé yó háibolla ar kessú nai yó, tarfore yó 1 dirham diyóre ze angur bazarottún kini ainné, hádemore hoódde, "Hádem, Allar bondar hátor mazé anguror tuáñlaga tuli do." Subhanallah. Nize no há, biyaramma hálotor mazé mone hoódde yián no há, iín mone saiyé háibolla nizor hátor mazé borabor tuille. Tarfore yó Allar rastar modde dan goríyore amale sóliha hamaiyé né náki no hama? Añárattú tákonor fore otirikto tákile dó nodir, ére ek cúdu mattor biyaramma hálotor mazé háibolla ainné de íba de hozon táibo duniyar zominot. Cúdu íba no, tal tal zodi furaiya táke de óileyó, góror dhahór manúic biyaramma osustó ói moredde, 500 thiañ honíkka diyóre private haspatal deháibolla, honó manúic honó maincóre góror dhahór maincé endilla 500 thiañ sódka goijjé de asé né añára? Cúdu añára fuaindottú biyaram óiye, embulens dahái aní, CNG rizab gorí aní, nohá rizab gorí aní, eçé noó, ekebare cóorot, Haccó Bazar, private haspatal, iín zaiyóre deháir goi. Ar añár góror dehá añáttún aró bicí dhoóñr biyaramma, añár fuaindottún aró bicí dhoóñr biyaramma, ocúk loiyóre moredde, honódin 1000 gua thiañ añár átor mazé no uçé de, amale sóliha goríbar niyote manúiccáre sódka goríbolla añáttu mone no hoó, dile no hoó. Tóile aññí edde onor bútore amale sólihat ki asé? Oinno bornona onuzai, amale sólihat ókkolor bútore ekkán boro amal, ói cómosto amol, ze cómosto amol, foroz amol bad dile zedún nofol amol asé, cómosto nofol amolor nam bóle amale sólihat. Mufassirine keram ókkole formadde, amale sólihator nam, amale sólihator forisoy dedde kitab ola. Foroz ebadot bade, wajibi ebadot bade, zedún nofol ebadot asé, beggún honíkka gorédde óile, nofol ruza raikké, nofol nomaz foijjé, endilla sódka goijjé, nofol sódka goijjé, iín beggún amale sólihator bútore cámil. Huzur, amale sólihat buzílam, nofol nomaz, foroz nomaz san jomator sáte no foridde, ére nofol nomaz loi hoto dua di gorir. Foroz nomaz san jomator sáte no foridde ére, nofol nomaz, foroz sódka, zakat no didde ére, íbaye nofol sódka hoótte dedde. Buijjó né ze? Foroz ruza no rakidde ére, nofol ruza keéngorí rakedde? Tóile buzá zadde, aññí edde onor bútore amale sólihat nái. Ó duniyar musolman ól, foroz ebadotor fore zedún nofol ebadot asé, cómosto nofol sódka, nofol ebadot, nofol nomaz, nofol ruza, iín beggúnore hoó de amale sóliha. Aññí edde one sinta gorí, ó fordanocin maa boináin ól, nofol ruza, foroz ruza rakíte añáttu hoctó ói zargói, nofol ruza rakíbar cúzuk zodi no faidde óile, foroz nomaz thaim mote adai goitté hoctó ói zargói, Eçé zodi añí nofol nomás no fori de óile, nofol ruza no dóri de óile, nofol sodka no gorí de óile, tóile buzá zadde añí donor bútore amale salihat nái. Tóile innal insana lafi khusr. Hoódde duniyar insán zun asé beggún hósarar bútore, dui nomboror modde zibáye amale salihat goijjé íbare Allah hósarattún niyalai loi buli hoór. Añár bútore zodi amale salihat nái de óile, tóile añí gunagar banda, bondir nam mano ehóno foijjonto e hósarar thalor bútore camil asé, nauzubillah. Hó kisím giyé diya? Dui kisím. Ek nombor, zarar iman kamel óibo, iman kamel óibolla ki ki gorá forer, ín no táke de óile añár nam mano hósarar thalot asé. Dui nomboror mazé amale salihat, amale salihat ki goríbolla, amale salihat hamaibólla zin gorá forer, ín zodi añár bútore nái de óile, tóile añár nam mano ehóno foijjonto hósarar thalor bútore asé. Tin nombor, وتواصوا بالحق. Ó duniyar musolman, añí done hókkor dawot dinne, hókkor wosiyot gorinne, hókkor dawot dinne, añí nize zodi hókor bútore no solidde óile, añí zodi manúcor címa thelidde óile, añí zodi manúcor sal thelidde óile, añí zodi manúcor zomin thelidde óile, añí zodi manúcor gudar bák nosto goridde óile, añí zodi manúcor paháçor zomin nosto goridde óile, al zomin nosto goridde óile, arekzonor gíra nosto goridde óile, címa nosto goridde óile, tóile añí nizor bútore zodi hókor zodi nosíhot zodi kolbor bútore no táke de óile, añí añár bibi fuain ókkolore kene hókor nosíhot goijjum? Añí bibire zodi añí nize dhoraidde óile, tóile añár bibire añí hókor hotá keéngorí hoiyum? Kene dhorar? Añí gunar mazé camil así. Bou hoódde, tui zetodin gunát tákos, añí etodin gunát tákiyum. Tui zodi arekkán guná bicí goródde óile añáttu aró ki hoóde, añí duniyar maincór cámne aut gorí diyum. En hoilé honó honó cómoi zamaiyor bouwor muntu sóñço bone. Añí zibáre cácon goijjum, zibáre hókumot goijjum, zibáre añí masala cíkka diyum, íbar dhor zodi añár kolbor bútore táke de óile, tóile añí hókkor wosiyot keéngorí gorír? Íba to añáre nize uldha gorér, añí keéngorí íbare hókkor nosíhot gorír? وتواصوا بالحق. Tin nomboror mazé hókkor wosiyot goijjé de óile, Allah taala añí donor namman hósarar bútottún Allah taala háçai di félaibo, subhanallah. Keén dhora hoitó no bouaindóre? Yar une bouaindóre hoilla dhora hoi, bouaindóre nomás foriyar hotá to dure. Are dhore góror mazé honó honó cómoi thík thaim moto foóñsite hoctho ói zagói. Edine mobáil deilam de, hoto bouwore hono hono dhor sai sai. Tin zonottú dui zone át tuille. Añáttu bouwore dhor lage. Ar zone no tule. Ite hoto tottú bouwore dhor no lage naki? Te beggúne mone goijjé de bouwore dhor no laibo de ói falla. Bou dhor no lage de ói, noile át kiyá no tule. Bouwore dhor de dunú zone át tuille. Tui fusár goijjé, tui át kiyá no tulos, bouwore no dhoros naki? Hoto añáttu át tulibolla bouwore ejazot laibo. Ite dhora de naki no dhora de? Uitarattú na bicí dhora de. Itara duizonottú bouwore ejazot sára át tuli félaiye. Ar ite ze áttan tuli de dhora de, hoto tui no tulos de mani bouwore no dhoros naki? Hoto át tuli de, añáttu bouwore ejazot laibo, añí bouwore aró bicí dhore. Itarattú aró bicí dhore. Haron kendilla óilo, Allah hoódde, "الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allaye insán zatir bútore ze duizonor mazkane biya cádir bondon kayem goijjé, biya cádir nekar maiddome halali rasta ektiyar gorai diye. Ere bútore hare hono hókumot goribo, hare hono cácon goribo, bouwe zamaire naki zamaiye bouwore? Allar Kuranor icára onuzai morotfuain zun asé, ine bouwore hókumot goribo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor góror bútore zodi onor cácon no táke de óile, onor hotá onuzai góror mazé lorasora no goródde óile, onor icára onuzai onor bibi zodi lorasora no goródde óile, tóile gór yíanor modde zenar guná óite loiyóre duniyar zominor modde zoto dóronor guná asé, somosto guná cámil tákibo, nauzubillah. Ó duniyar musolman, one góror modde Allaye onore takot diye, bibire hókumot goríbolla, bibire dawot dibolla, hókkor wosiyot goríbolla, fuaindóre hókkor dawot dibolla, elakar maincóre hókkor dawot dibolla, zibare góror bútore no mane, ibare íbare siyarot bóile hone manibo? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar adot onuzai Allah tokdiror siddánto ayat onor samne Kuranor maddome tahkik gorí diye. Ó duniyar musolman, one góror bútore one somazor manúic no boinno, somazor neta boniba, one góror bútore norom no táikko, one sokto tákiba. One zodi norom on de óile, onor somaz yiánor bútore, onor góror bútore gunar háijja cúru ói zaibo, nauzubillah. Hoibo de ki? Hóde mobailor maiddome zette dawot dibo, kissú manúic ókkol salak mikká asé de, hóde bazi tui añáre dhahot dóri, añí forannalla aibar zonno tun. Tor zamai dhuá dhoóñr dahá za, añí forannalla aittor zonno tun. Añár longi yián loi aibar zonno tui hóde no hóde, añár zamaire zendilla hoó endilla. Añár zamaire zen hoó endilla. Tui no dhorais. Tóile e hotágan keéngorí hoit fare? Zamaiye bouwor hókumot gorí faredde tolla bóli hotágan hoit fare. E hotálla الرجال قوامون على النساء. Hoyekkán harone, hoyek rastattún, hoyek digettún morottuare cókticáli banai di. Ó fordanocin maa boináin ól, onor cámi zodi fol no de óile, onor cámi zodi bekum no de óile, onor cámi zodi buk no de óile, onor cámi zodi endilla bedom no de óile, onor cámire one no soraiyó, onor cámire one hókumot no goijjó, onor ek hókumotor harone onor zindigir somosto amol muhurtor bútore dóngco ói zaibo, nauzubillah. Ó fordanocin maa boináin ól, onore cámir hédmot goríbolla foóñsaiye, cámir etaat goríbolla foóñsaiye. Hatta ki Allar nobir hadisor modde endilla asé, Allah sára pitibir zominor modde zodi hono manúicore sójida goríbolla bóli Allah ejazot dito, añí nobi Muhammode erada gorídde, añí zehénor mazé anídde, Allah taala foóila sátor mazé nizor bibire, cámire sójida dibolla hoito ya. Kiyólla hoódde hoitó né? Cámi edde istirir dormiyanor mazé, bou edde zamair dormiyanor mazé ze ekkán hókumotor mosola asé, ze ekkán mainmontor mosola asé, ere bútore zamaiye bouwore manibo de no, bouwe zamaire manibo de. Bouwe zamaire nosihát gorónor layek noó, zamaiye bouwore nosihát goríbo de ya. Kintu hono hono cómoi zamai zodi biyakkol ódde óile, zamai zodi zanonor foriyó no zanonor moto gorí tákedde óile, zamai zodi zena kurodde óile, zamai zodi cúd kurodde óile, zamai zodi yaba kurodde óile, zamai zodi yaba bebcayi ódde óile, zamai zodi hárami rasta ektiyar gorí ódde óile, eñtte hono hono cómoi góror mazé bou nekkar ódde óile bouwottu ki gorá fore? Cácon gorá fore. Óba ki gorá fore? Eñtte hono hono cómoi bouwottu baiddo ói ki gorá fore? Cácon gorá fore, mocuwara diya fore. Córiyotor modde sóhi mocuwara dibar ejazot diye, kintu one sabai diyóre hono hókumot one cámire one gorí no fariba. Cámi zodi rulor uore tákedde óile, usulor uore tákedde óile, cámi córiyot onuzai soler, soladde óile, cámir tarfore zodi one boro awase, cámittún hosto dendilla awas de hotá hoiyó, óto tuáñr fottek awasor mazé lokkó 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 neki tuáñr dóngco ói zaibo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hókkor wosiyot goríbolla, añí zibáre wosiyot goijjúm manúic ínottún añár maáte háte táka foribó. Ruaru edde malikottún ruaru óite giyé de manúicore keén keén goríbo ín cíkka dibolla, ruaru edde manúic beggúnottún malike zeén hoiyé endilla etaat gorónor ki táka foribó? Sifot táka foribó. Ar zodi hoó, tuñí hoiyó ibá ruibolla, añára ibá ruitam no, ar edde hátu ruiyum boi, eén hoódde óile, e malik ar kormosari ókkol ziín ham goittó giyé, dunú zonor dormiyanor mazé endilla ódde óile, ibá itará góror mazé honodin ham goittó faribó? No faribó. Tóile honó uggwá manúic honó górot zaiyóre zodi fucá hamaitó saá, suwab hamaitó saá, bouwe zamair góror mazé zendilla zamair hédmot gorí suwab lo, e suwabor malik bointo mone hoódde óile, ekzonottú arekzonor bútore mainmonto tákiyóre sóçottún dhoóñror etteba gorá foribó. Imamor etteba somazor maincóttu gorá foribó, hótibor etteba somazor maincóttu gorá foribó. Sorkari mosola zodi aiyédde óile, héd mazi, sáit mazi, bolok mazir etteba gorá foribó. Ar noóile tuáñr dhíkka bolok bolok manúic uwaiccá rakíbo. Uwaiccári buzi asé né náki nái? Há? Kessú no fa, hoódde uwaiccári buzi ki nam diyó? Hoódde ek somoi ki rakkíle maincóre? Uwaiccá rakkíle háito no fa, loito no fa. Bout dhoilla tabir ókkol gorí. Etolla tuáñr dhoilla bout maincé, bout maiyafua, bout morotfua mazi sábolloi mukó mukó hotá hoónor harone, biyadobi gorónor harone, ibá ektif no, ho ektif soil no fa de, bout manúic tuñí hóbor loicó. Kessú faito mone hoilé, Tuáñttu norom óiyore matahát óilo ki gorá foribó? Inkam gorá foribó. Foicá inkam goilleyó, sóab inkam goilleyó, sóab hamaileyó, Allar nobir etteba gorónor bútore sóab asé, sahábaye keram ókkolor etteba gorónor bútore sóab asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mirazdar, ehón ar nobi nái, sáhaba nái, tabiin nái, tobe tabiin nái, aimmaye mujtahidin ókkol nái, ulamaye keram ókkol ze rasta aññí dónore dahái diyé, e rastar etteba goille, ulamaye keram ókkolor rasta ektiyar goille, Allah taala onore sóabor malik banaibo. وتواصوا بالحق, onottún hókkor wosiyot gorá foribó. Hókkor wosiyot goríbolla onor fuain aindottú onor matahát táka foribó. Onor bibire onor matahát raká foribó. One zodi bibir matahát tákon de óile, one hókkor wosiyot goríba to duror hotá, onor bútore foijjonto hók thík no tákibo. وتواصوا بالحق. Tin nomboror mazé ói somosto manúic ólore hásarar gucthittún, hásarar zatittún, hásarar thalottún Allah taala basi loibo. Tin nomboror mazé ze somosto manúic óle manúic ólore hókkor wosiyot goríbo, alhamdulillah. Hókkor wosiyot bafe fuain aindore keéngorí goríbo? Bafe zodi, bafor bútore zodi hárami jinis yíanor camil táke de óile, bafor bútore zodi yaba bebsa gorónor sifot táke de óile, bafor bútore zodi zena gorónor sifot táke de óile, bafor bútore suri gorónor sifot táke de óile, bafor bútore zodi endilla mod hóonor sifot táke de óile, bafor bútore zodi manúicore zulum gorónor sifot táke de óile, bafor bútore dhaháthi gorónor sifot táke de óile, fuare ó fut tui dhaháit no bonis, ó fut tui sur no goris, ó fut tui endilla zena kor no bonis, ó fut tui manúicore duha doiya no bonis, ó fut tui manúicor sompot nosto goiya no bonis. Yián hoibolla Allaye tui bafor zobanor mazé honodin cokti no dibo. Ettór mazé tuáñr nam ói zaiboi de international, national uggúa Allar dorbaror mazé oforadi, international uggúa boro uggúa oforadi tuáñr nam diyé de Allar nobi ad-dayyus. Zibá nizor fuain de guná gorédde, guná goríbar, guná gorédde yíanottú mana goríbar takot nái, mana no gorér, dekí baade yó mana no gorér. Zerfua gunár házor mazé camil ór, zenar házor mazé fuadde, maiyafuadde, morotfua camil ór, fuaye suri gorédde, ar ekzonore laittá de, ar ekzonore hoctho dedde, maáttuno mana goríbar takot nái, bafottúno mana goríbar takot nái. Mana kiyá no gorér? Maar bútore de bafor bútore amol yián tákonor harone fuain dore hora báca diyóre, sokto cobdo diyóre mana gorí no farer. Táile tuáñttu sai táka forer. الديوث لا يدخل الجنة. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, doyus ódde óile Allah taala doyus ólore honodin age age jonnotot goilto no dibo. Mumin zodi onor bútore kamel iman no tákileyó, kamel musolmanittó no tákileyó, onor bútore samainno iman tákileyó, samainno musolmanittó tákileyó, onore ekdin na ekdin jonnotor rasta daháibo. Kintu onor bútore kamel imandar nái de yíanollá, onottún doyus de tollá, onottún jahannamottún gúriya foribo, nauzubillah. Etolla hoódde, وتواصوا بالحق. Tin nomboror mazé ói maincór namore Allaye hósarattún tuli aníbo. إن الإنسان لفي خسر. Somosto insán hósarar mazé asé, gunár thalar mazé dhufaiya asé. Kintu tin nomboror mazé ói maincór nam mano tuli lowa zaibo. Óina ói somosto manúic ólore bair gora zaibo, ze somosto manúic ól duniyar zominor modde hókkor dawot de. Hókkor dawot hár zone hár zonore gorít fare. Zodi tuáñr matahát táke de óile, matahát no táke de óile, tuáñttu cokti nái, takot nái. Tuñí tuáñr bibire hókkor wosiyot goitto zai, tuáñttu corom lagibo, tuáñttu pawar nái, takot nái, tuñí cokti yián hárai felaiyó, tuñíyo guná yiánor mazé camil tákonor harone. Etolla tin nomboror mazé hókkor dawot dibálla, tobligi wala hókkor rasta dahái der, madrasa wala hókkor rasta dahái der, moktob wala, nurani wala, furkani wala hókkor rasta dahái der. E hókkor rasta zodi dahát diya táke de óile, hókkor rasta dahái diya mazé zodi gailla no gore de óile, one mone goriba, manúic íbayo Allah taala muhabbot gore de endilla hósarar thalottún firi ai, Allah taalar kudurotor bukor bútore zaga fai, alhamdulillah. Ho nombor giyé diya? Ek nombor, zara nek, zara imandar bonibo, kamel imandar, duniyar zominor mazé, ahérator moidanor mazé sasti dibo hoiyé de endilla guná. Aññí edde onek gorir mani, añár bútore kamel iman nái. Dui nombor mazé amale salihat. Añár góror dhákor manúic no hái morer mani, cikissá no fai morer mani, añár góror dhákor fuain hoós silai no farer, maa nái, baba nái, moktobot bótti gorai no farer, hefzohánat bótti gorai no farer. Ibá beggúne mili zuli sódka goittám buli uggúa boro alem óito, imam óito, kotib óito. Ibár amol ín kiyamot foijjonto sódkaye jariya táki de, subhanallah. Kintu aññí honódin ek zura hoós silai no di, aññí dhákiyaré honódin matár ottu hát bulai no loi. Baba nái, maa nái, ibáre honódin ek zura hoós silai diyóre aññí ibár mukór mazé háñci no tuli. 500 thiañ diyóre tui háliya binna, foóru binna tui ekkán rasta gorí. Eén hoiyóre 500ttú 500 thiañ sódka goijjé de na. Gorib manúic háito no far, hoctho far, cikissá goitté hoctho far. Añára fuaindóttu biyaram óile Koksbazar loi zar. E fuain ín hoctho fadde bura manúic hadirar mazé dinor belai, rator belai gumot táki giyé. Fith tuli sailé fithor sam nosto ói zargói. Aññí 1000 gua thiañ diyóre honódin ekkán sinji dhahái aní, aññí Kutufalong hasfatal loi zaiyóre cikissá goríbolla cuzuk gorí no de. Tóile añár bútore amale saliha nái. Tóile añár nammán ehóno foijjonto hósarar bútore asé. Tin nombor mazé hókkor wosiyot zodi aññí no gorí de óile, tobligor mazé cómoi no dir, madrasar elom hásil no gorí, moloi ó no ói, alem ó no ói, dhaktor ó no ói, dhaktor óitam buli manúicoré cikissá gorí hédmot gorí faittám, sóiyi torika dahái dit faittám cikissár maddome. Aññí zodi mastor óitam, añárar fuaindóre Barmis elom, Ingilic elom cikká diyóre duniyai sinebar bebosta gorí faittám. Yián ekkán sóabor ham. Duniyai, ahérat beggún miliyóre manúic jonnoti bonibo. Cúdu ahérat loiyóre fori táke de óile manúic ibáttun jonnotor rasta sinite hoctho óibo. Bortoman cómoi ahérator rasta sinibolla aññí donottún zeddúr zorurot lage, zorurot onuzai aññí donottún duniyai hásil gora foribo. Tóile aññí donor bútore endilla amol nái. Ze amollanóre hókkor dawot diya hoó, hókkor wosiyot gora hoó, tobligor mazé cómoi no didde óile, madrasar mazé cómoi no didde óile, dhaktor boni hédmot no gorír, mastor boni hédmot no gorír, injiniyar boni hédmot no gorír, tóile añár bútore hókkor dawot donor honó torika dahá no zar, añár nammán ehóno foijjonto hósarar bútore asé, nauzubillah. Sair nombor, وتواصوا بالصبر. Ze somosto manúic ón musibotor cómoi, ferecanir cómoi sobor goríbo, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ar manúicoré soboror dawot dibo. Honó honó góror modde fuain zeéñtte mara za, maa baf zeéñtte mara za, ar fuainde bordasto gorí no fari, beçiyainde boro boro awaz diyóre kannakati goré. Allar nobi hadisor modde formar, honó maa edde boinain fuain zodi boro boro awaz di hañde de óile, hoto manúic ibá dhoóñr ekkán kufuri guná gorí félaiye, nauzubillah. Ó fordanocin maa boinain ól, aijja aññí edde maa moronor fore, baba moronor fore, fuain siyór zeéñtte boni zagói, fuain zeéñtte mara za, góror adoror fuain zeéñtte mara za, maar bordasto gorí no fari sokor faní féla, baba bordasto gorí no fari sokor faní féla, sokor faní félanor ejazot asé. Allar nobi duniyaittún entekal ónor fore Hozrote Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu, Hozrote Umar Faruk rodiyallahu taala anhu, Hozrote endilla Usman Goni, Hozrote Ali rodiyallahu taala anhuma, somosto sahabaye keram ókkol soho, Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu soho, nizor sokor faní félai diyanor proman hadisor modde asé. E hadisor samne di duniyar manúicor samne muhaddisine keram ókkole boyan formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor góror modde honó kiyó mara giyé de óile, onor sok diyóre sokor faní félai fariba, one hekkai hekkai awaz no fán gorí hañdit fariba, kintu boro boro awaz diyóre hañdodde mani, aññí sobor goittám no, aññí mani loitam no, añár maare maijjé de yíanor mazé aññí naras ói giyói, nauzubillah. Añár bafore moot diyé de yíanolla, añár adoror fuaindóre moot diyé de yíanolla, aññí maa naras ói giyói, baf naras ói giyói, yíanolla aññí hañdani zaher gorír. Kitab ola formadde, honó maa edde baba zodi hañder din kafer deké de óile, ó duniyar musolman ól, onorar dormor modde hotát gorí manúic mori zagói, manúic zodi mori zargói de óile, onorattún eto boro boro awaz diyóre hañda fore, manúic moille endilla hañda fore de né ki yián hoó? Hañde asé de endilla dórmor mazé añára no zaiyum. En hoiyóre zodi honó bedórmi ólottu zodi onor dórmoré hekarot aiyé de óile, e hotálla onor amol yiánoré kufiri hoi félaiye, nauzubillah. Etolla ó ma, aijja óite loiyóre monot rakíba. Ó baf ólle, aijja óite monot rakíba. Aijja óite onor fuain mara giyé de óile, bibi mara giyé de óile, cami mara giyé de óile, one ekka ekka awas no fán gorí hañdit faribá. Sahabaye keram ókkole zendilla gorí hañde, sokor faní félait faribá. Kintu boro boro bilak dóri dóri hañde de yiánoré kufiri guná hoiye, nauzubillah. Ere bútore soboror mukhalafoti fa zar. Honó manúic nomaz foijjé, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Allah hoódde nomaz foredde óile somosto háraf hazottún basibo hoiye. Nomaz foredde óile somosto munkarat haz, najaiz torika, nafaki torikar hazottún Allah basai rakíbo hoiye. Kintu aññí nomaz forir, háraf hazottún basi no farir, nomaz forir, gunar hazottún basi no farir. En hoiyóre besobor no óiyo. Allah hoódde, استعينوا بالصبر والصلاة. Nomaz foronor fore Allar ceharar cúndoijjo dibo hoiye, añár bodir cúndoijjo dibo hoiye, añár rizikor faragot goribo hoiye, añáre duniyabi asmani bala musibotottún hefazot formaibo hoiye, añár ceharar cúndoijjo edde dahá no zar, añár bebsar mazé borkot edde dahá no zar, añár fuain nekkar edde dahá no zar, añár bibi añáre hédmot goredde dahá no zar, aññí din din hótit zaidde baade añáttun faida dahá no zar. En hoiyóre besobor no óiyo, odorjo no óiyo, acá hárai no félaiyo, sobor goró, e mac no óile arek mac, e mac no óile arek mac. Onore zodi moot foijjonto zodi onore faida ola no bana de óileyo, إن الله لا يضيع أجر المحسنين. One zetodin nomaz foijjo, ze acá loiyóre nomaz foijjo, Allah taala onor acá yiánore koboror bútore zaiyóre óile furai dibo, alhamdulillah. Onore mayus no goribo, onore hát dúa no goribo, hát sára no goribo. Kiyamot foijjonto, moron foijjonto zodi onor moksod hásil no óde óileyo, one amol yiánottú loti no aiccó. خير الكلام ما قل ودل. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor zobanottú endilla hotá bair goriba, endilla amol bair goriba, ziyán Allah kobul gore dolil sóho buzíyore one amolor mazé tákiba. Aññí nomaz forir buzíyore amol gorir, yiánor mazé ki faida dibo hoiye, dolil sóho añáttu mukosto beggún buzíyore aññí amol gorir. Aññí dolil sára, aññí endilla bitti sára, asol sára hono amol no gorir. En ekkán amol gorir, ze amollán goríyore sahabaye keram ókkol foijjonto kamiyabit giyé, Allar nobi ól, somosto nobi ól beggún kamiyabit giyé. Endilla amol yián gorídde, onor yián amol hom óileyo, one zodi daim kaim zodi gorón de óile, Allaye onore duniyat no dileyo, ahérator mazé honodin onore maharum no goribo. En hoiyóre Allah hoódde, ó bonda, one nomaz foriyóre kissú no foliyo, nomaz fora sári no di, sodka goille asmani bala, zomini balattún hefazot buli hoór. Onottú zodi musibot aát táke de óile sodka gora sári no diyo. One nofol ebadot goille onor rizikor faragot buli hoór, nomaz foitto mone hoó buli hoór, mosjidor mikká aito mone hoó buli hoór, kintu aññí hono dóronor faida edde no dekír. En hoiyóre amol ziyán gorór, yiánottú loti no aiccó, one besobor no óiyo, sobor wala bono, oinno kiyóre soboror tolkin do, وتواصوا بالصبر. Manúicoré soboror tolkin diba, nize sobor wala boniba, manúic ólore soboror tolkin diba. Allah hono hono somoi bonda ólore ek ek somoi ek ek jinis diyóre Allah emtahan gore. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Allah taala ek ek somoi onor gasor mazé gula dóijje de gula Allah e bosór no dórait fare, onor boroi gasor mazé gula no dórait fare, kela gasor mazé kela sára no dórait fare, am gasor mazé am no dórait fare, tham gasor mazé tham no dórait fare, afel gasor mazé afel no dórait fare, angur gasor mazé angur no dórait fare. Allah tuáñre forikká gorér, ó bonda, goto bosór tuáñre anguror baganor malik banailam, e bosór tuáñre cúdu fatar malik banai, angur no di, en zehanor mazé aniyóre, tui hono besobor onne, ebadot hono sári donne, hobordar, tui sobor goribi, toré aññí hono hono somoi somoi gasór fol furutoré homai diyóre toré aññí emtehán goijjóm. Zeto dhoilla emtehán gorí na keno, tui kéyal gorí failleyó no failleyó sobor gorát tákibi. وبشر الصابرين. Allah hoódde, nobi Muhammod, ze somosto manúic ól sobor goríbo, íinoré kiyór susongbad zano né? Manúic íinoré jonnotor kúcóbori diba, subhánallah. Etolla hoódde, وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ó duniyar musolman, one nize yó sobor wala bono, manúic ólore soboror tolkin do, soboror wosiyot do. Tóile sair nombor mazé zodi one sobor gorit faro, soboror wosiyot gorí faro de óile, Allah taala hoódde, ze somosto manúic ól, duniyar somosto manúic ól hósarat hoilam, e hósarat thalottún manúic íbar namman aññí bair gorí dilam, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, onorar samne sairgán hotá abar hoi, añár hotá céc gorí felaiyum. Añára beggún hósarat así, sur gorédde íba surir gunát, zena gorédde íba zenar gunát, endilla tuhumot dedde íba tuhumotor gunát, ar uggúa maiyafuar biya nosto gorír, ar uggúa morotfuar bono difán beizzoti gorír, iín beggúnor gunár mazé añára camil, hárami jinisor gunár mazé añára camil. Añárar fuaindóre elóm no cíkanor harone aññí edde one boro boro gunár mazé camil. Mosóit modorasar birodita gorá, moktobor birodita gorá, morkozor birodita gorá, tobligor birodita gorá, ulamaye keram ókkolor birodita gorá, iín beggún aññí edde one kufiri gunár mazé camil así. Ze zoto dhoilla gunár mazé camil tákok na keno, Allah taala hoódde, ó musolmanor maiyafua morotfua, sair kisimma bútore zodi onor namman aní faijjó de óile, aññí Allaye onor namman hósara ókkolor listottún hári dim, alhamdulillah. Ek nombor kamel imandar bonon, addainna imandar no. Dui nombor mazé amale salihat goron. Tin nombor mazé aññí edde onottún hókkor dawot diya foribó. Hók dekíle ziyán nahók dahá zar, yían nahók de yíanor mazé onottún hókkor sabet gora foribó. Yían nahók, hók óilde yían, yíanor dawot di za foribó. Onor jan zagit faribó, mal zagit faribó. Onottún hámica hókkor dawot diya táka foribó. Tin nombor, sair nombor mazé onottún soboror tolkin diya foribó. Nizor bútore sobor ana foribó. Arekzonoré yó soboror tolkin diya foribó. E sairgán amol aññí edde one zodi azi óite loiyóre amol gorí de óile, Allah pak Robbul Alamin duniyar zominor modde ze somosto manúic ól hósarar bútore asé, hósarattún basai aññí edde onore jonnotor rasta dehái dibo, alhamdulillah. E sairgán rasta azi óite loiyóre aññí edde one zodi nizor fuaindóre cíkka dit fari, bibiyaindóre cíkka dit fari, somazor maincóre cíkka dit fari, imam ól, hótib ól, nizor elakar maincóre talim din, jumar nomazor modde, somoi somoi mahfilor modde ziín talim der, ere bútore zodi e sair kisimma manúic basai gorí zodi hósarattún niyalai faijjé de óile, Allah manúic íbare hósarar thalottún bair gorí arekkán zagat rakíbo de no, cúza jonnotor rastat rakíbo, alhamdulillah. Allah pitibir somosto musolmanor maiyafua morotfua, fordanocin maa boináin ókkol, ziíne waz fúinne ehálasor niyote, iín beggúnoré uzure ze ehálasor boyan goijjé, ehálas thík rakíyore, sair kisimma manúicor bútore cámil óiyore, hósarar thalottún neeli, añárar jonnoti boni zaibolla Allah beggúnoré toufik nosib formok, amin. Wa akhiru.